Mecṭuḥ lḥal. Meɛna quand même, ad uɣaleɣ ad ffɣeɣ ɣer berra, donc ur bɣiɣ ara meḥsub ad, la, juste kan, juste kan une petite réponse i yiwen udébile mental akkenni. Yiwen ineslem afuḥan, yerna d aqbayli. Tḥareq ddin Ṛebbi-inek. يوم 27 من شهر الرحيم. Teẓram akk ay atmaten-iw, ẓẓullen iṭeḥḥanen-agi tura, arraw n leḥram-agi, inselmen-agi ur nesɛi ara, kun iqqar-as, ur yesɛi aqerru, ur yesɛi ajeḥniḍ. Ur ẓran anda ara yeddu, ma akka neɣ akka. Ur yesɛi aqerru, ur yesɛi ajeḥniḍ. Teẓram, iwet-d udfel di tmurt, iwet-d ugeffur. Comme nneḥcamen, parce que asmi ẓẓullen, iwet-d ugeffur, iwet-d udfel anda nniḍen, ɣur-sen ulac. Ass-agi, iffeɣ-d yiwen uṭeḥḥan-nsen, yiwen n limam aṭeḥḥan, as-iqqar i Ṛebbi, netta ddin n Ṛebbi n baba-k, a yiwen ṛṛxis. Ẓram ay atmaten, bla Ṛebbi ma yuɣal ad d-iwet ugeffur i ddunit, i tmurt taqbaylit. Ma tettwaliḍ aṭeḥḥan am wigi. Ma tettwaliḍ, ur d-nniɣ ara moins de 25 ans, i leɛnaya-nwen. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. قد أنعم الله تعالى علينا في هذه الصبيحة، يوم 27 من شهر رجب، يوم الاثنين، 1443 للهجرة، الموافق ل 28 من شهر فيفري 2022. نعمة عظيمة من الله تعالى، الحمد لله، بعد انتظار طويل. شحال نرجى، شحال كنت قارع. يا رب العالمين. Ay ddin n Ṛebbi, ay ddin n Ṛebbi, ay ddin n Ṛebbi. Tettabaɛem wigi, ya? Tettabaɛem lkarita am wigi, ya? Ifka-yas-d Ṛebbi. D Ṛebbi i s-d-yefkan. Ṛebbi-ines wagi d axeṣṣar. Allahu Taɛala i s-d-yefkan, mačči d Ṛebbi. Ifka-yas-d Allahu Taɛala nniɛma. Ur ẓrin ara iman-nsen anda llan. Ulac ageffur. Anda llan ulac asigna. Anda llan ulac tasmuḍi. Kra n wansi ɛeddan, wacu acu ad d-imɣin. Muqel di ɛin. Yerna d aqbayli, ha? الحمد لله رب العالمين. الثلج إن شاء الله تاهي بداية من الخير، باش الإنسان يريد تيسير هذه الرحمة رب العالمين. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. نحمد رب العالمين، نحمد الله ونشكره ونتعرض لهذه النعمة. Iḥareq ddin, iḥareq ddin n Ṛebbi-inek, iḥareq ddin n Ṛebbi-inek, a yiwen ṛṛxis, a yiwen ṛṛxis. Ageffur-agi, mecki d-tewweḍ ccetwa ad yili. La s nniɛma, la s ddin n Ṛebbi, la winat. Mais c'est pas possible, c'est pas possible. Ad Ṛebbi i sen-d-ifkan ageffur. Ad Ṛebbi, ẓẓullen, ur sen-d-ifka ara. Tura mi d Google i d-ifkan ageffur, ruḥen-d diɣen takit ad snulfun, ay ruḥ ar udfel-agi, yerna d-ikkat fell-as, ah. Ẓer adfel-agi ad d-iwten fell-as, ay atmaten. Indem, indem, netta i d-iɣlin deg yigenni. Adfel-agi indem. Wellah ar adfel-agi ar yendem. Ar d-iɣli fell-as ar yendem. Il a regretté. Il a regretté. Adfel-agi yendem i d-yeɣli ɣef uṭeḥḥan am wagi. ثلج عظيم. فلذلك الإنسان لا ينبغي أن يقنط وأن ييأس من رحمة الله. إذا قال العبد ييأس من رحمة رب العالمين، الخير رب العالمين، إلا ذا شو كل في الله كان، ilaq ad nseggem iman-nneɣ, ilaq ad ntub, ilaq ad nesteɣfer, ilaq ad nkesser deg dduɛa. Ah, tura wen-yeqqar ihi, ay Iqbayliyen, kunwi d ṛṛxas, daymi ur d-iwit ara ugeffur acḥal ayagi. Kunwi ur teswim ara, kunwi mačči d irgazen, kunwi d, ur ẓriɣ ara amek i wen-isemma wagi, ara wen-iqqar, puisque ilaq ad tgerrzem, ilaq ad tẓallam, ilaq ad tṛuḥum ar lǧameɛ bac ad d-ikkat ugeffur. Yiwen uṭeḥḥan am wagi tura, Ad tesmeḥsem i uṭeḥḥan-agi. Ahimt-iyi-d ma tesmeḥsem i uṭeḥḥan am wagi. Yiwen ubaṭar am wagi, ad tesmeḥsem, ay Iqbayliyen, abaṭar am wagi, comme quoi kunwi, acḥal ayagi ulac ageffur, ur ẓrin ara belli acḥal ayagi ulac ageffur, ɣef laǧal-nsen nutni, ɣef laǧal n tneslemt-agi, ɣef laǧal n tcamart n tqendurt-agi, ɣef laǧal uqendur-nni-nsen ur nemɛin, ɣef laǧal lḥijab-nni-nsen aberkan, yesfiliten i lhemm, ɣef laǧal n ddin n Ṛebbi, taɛrabt-agi, ulac ageffur. Tura yebɣa ad tt-iḍwer belli d la faute-nneɣ imi ur d-iwet ara ageffur, xaṭer ur nettẓalla ara, xaṭer ur nettɛenni ara Ṛebbi, xaṭer ur nettqabal ara Muḥemmed, axaṭer iḥiḥareq tunna ddin n Ṛebbi-nwen, ay yerr ras, a lkarita tafuḥant. Ha? Mazal ttabaɛem-ten. رحمة رب العالمين. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Ad yefk Ṛebbi lehna. Atan ihi, atan ihi, Ṛebbi isemmeḥ akk ddunub-nwen. A Leqbayel, kra n wayen txedmem, am wakken ila wacu txeddmem. Am wakken kunwi d imakaren, am wakken kunwi i yettagren isebbaḍen i lǧameɛ, am wakken kunwi i yeskiddiben ɣef yiman-nwen, ɣef yemma-twen, am wakken mačči d nutni d ikeddaben, mačči d nutni d ixeddaɛen, mačči d nutni d imakaren, ahan ihi, isemmeḥ-awen Ṛebbi, ifka-yawen-d adfel, ifka-yawen-d adfel, ifka-yawen-d adfel. Tarara da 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 da, la, la, la. Nekk ad s-d-iniɣ i wagi, ad s-iniɣ iḥerq ddin n Ṛebbi n baba-s n Ṛebbi-inek. Inɛel ddin n Ṛebbi-inek, a Ṛebbi, ma telliḍ, ma tefkiḍ-d ageffur. Parce que newwi-d deɛwessu. Neɣ tḥekmeḍ-aɣ, ur ɣ-d-tefkiḍ ara ageffur, parce que newwi-d deɛwessu, parce que ur nettẓalla ara, iḥerq ddin n Ṛebbi-inek, ur ḥwaǧ ara ageffur-ik. Ça va? Mais c'est de l'incroyable. C'est de l'incroyable. C'est de l'incroyable. C'est-à-dire, mu tečča ara ta, ad tečč da. Tẓullem, ay arraw n leḥram, ay inselmen, ay iṭeḥḥanen, tẓullem, tẓullem. Acu wen-d-ifka Ṛebbi? Yenna-yawen, ha! Akka i wen-d-yenna, neɣ ala? Yenna-yawen, ax! Ha? Ulac. Yak ur tẓullem ara. Tɛedda tẓallit-nwen truḥ, rien. Le contraire, iwet-d yiṭij, isserɣay. Ha? Isserɣay, d iṭij, ma k-iniɣ isserɣay, isserɣay. Axlul, axlul deg wanzaren-ik ur t-tettafeḍ ara. Ha? Tilkin ad zehrent deg uqerruy-ik. Ḥemmlent lḥamu telkin. Izerman ffɣen-d akk. Tẓullem kan, ffɣen-d ula d izerman. Llan akk, yenɣa-ten usemmiḍ. Akken tẓullem ula d izerman ffɣen-d. Ha? Iba, ass-agi mi d-iwet udfel, niɛmat Allah, ṛṛeḥmat Allah, a sidi, twalam a lmumnin, ilaq ad tẓallam bac akken ad d-ikkat ugeffur, bac akken, ay ddin n Ṛebbi, ay ddin n Ṛebbi. Ah ya ddin n Ṛebbi, ah ya ddin n Ṛebbi. Ah ya agad Ṛebbi, ah ya agad Ṛebbi, anda d-neggra? Bu tqerruyt am wagi tura, bu tqendurt am wagi, bu tqendurt am wagi, ad tebɛeɣ kan lǧennet, ad tebɛeɣ rrxis am wagi, muqel akka d taqendurt, muqel. Muqel, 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 muqel akka d taqendurt, muqel. Ad tebɛeɣ yiwen am wagi, ad tebɛeɣ win yettlusun taqendurt. Ur yesɛi ara même pas slip, wagi ad k-ibci les escaliers, ur t-id-tafeḍ ara. Ad d-iɛeddi ad ibci les escaliers, ur t-id-tafeḍ ara. Wagi yezmer ad yawi agrud sdaw tqendurt-is, ur tettfiqeḍ ara. D ay d ccɣel-nsen, c'est des pédophiles akk. Kra ixeddem Muḥemmed-nsen. C'est incroyable. C'est incroyable. Lɣaci ara sexdamen lakul, ad sexdamen lakul i wayen yelhan, i l'avenir n warraw n warraw-nneɣ. Kun ad nessexdam lakul, Allahu akbar, Allahu akbar, ad tmesxiren fell-aneɣ. Ara ɣ-bnun leǧwameɛ, ara ɣ-d-heddren ɣef 600 hijri, ara ɣ-d-heddren ɣef Iɛerbuben, ara ɣ-d-heddren bac akken ad nettu iman-nneɣ, ad nettu d acu-yaɣ. Nekkni d Iqbayliyen, ad nbedd d Iqbayliyen. Win yebɣan yebɣa, wa iruḥ iḥerq ddin n Ṛebbi-ines. D ayagi nezmer ad d-nini kan. Fehmem? C'est incroyable. Ẓriɣ ma aytmaten. De toute façon, aḍewwer ad tḍewwer. Vive Poutine, vive Poutine, isewwec-iten, ah. Vive Poutine. Mačči parce que ɣef l'Ukraine neɣ ɣef, vive Poutine. Vive Eric Zemmour. Ha-ten-a wid izemren ad ɣ-d-selken deg ufus, deg ifassen n wigi. Neɣ mulac, ma d wiyaḍ akk d iṭeḥḥanen. Wiyaḍ akk d iṭeḥḥanen. Am l'OTAN-agi-nsen, am ddin n Ṛebbi n baba-tsen, d iṭeḥḥanen akk. Bɣan ad ɣ-ssegnen s tneslemt, nutni ad setten ad ttleɛliɛen. Ad ttawin bu tqendurt am wagi tura, n'a rien dans la tête. Ulac, ulac, ulac daxel uqerruy-is. Ur yeɣri, ur yefhim, ur yezyin, ur yesɛi sser. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen, dayen, kfa lfilm.